Рауль Айзулин, туған тіл турында бір шығыр. И кардашым, бір хажатсыз койшап тіліні шунды бұзып селесім. Ел құлағын құрлап, халқыңның рухын ренжітімен денесім. Мескінләнме, бақи ғымыр келген, тіл байлығын итме кәдірсіз. Үрінласаң, илахи бит, изгі, кіші әйткен ауаз, һәр бір сүз. Хеш мәртебе түгіл туған тілді, жимышына қарап сөйлешу. Кішілі, ғырғыр сөйләш, керек екен хаким тілі тұрсын күнләшіп. Иренмесін, туған, туған тілінің асыл байлықларын ашарға. Біз байымсыз болсақ, шидят сөзлер қазинамны зір басарға. Ана тілін батып бұзып сөйлеп, кішілігінгі нәтіше бит. Қарама тіл, яман шир болып, яңа буынларға күше бит. Көп тілдеріні білу, яқшы шығыл. Туған тілін үйе қалмаса, жаным салып, әйткен әткен сөзім. Сенің аша бала аңласа. Мәғлүм, дүния күту, заман үшін пайдаларақ тілдер барыда. Тек шунсы хақ, фәққат туған тілде, иманыңе кіші жанына. Келешекнің башы бүгінгеде, нигде шотлық құртлық күнінде. Анықларым сен арахмет әйтсе, матур еті туған тіліңде.